AIChE week. A little more awkward. Okay, I'm gonna forget all the lyrics. Alright, ready? As long as you love me. What? Some billion people trying to fit in. Keep it together. Smile on your face, even though your mouth's frowning. Hey now, you know, girl, both know it's a cruel world. But I will take my chance, yeah. As long as you love me, we can be starving. You can be broke. As long as you love me, I'll be your platinum, I'll be your silver, I'll be your gold. As long as you la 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 la